Bueno, pues aquí estoy procurando de avanzar con esta lumbre, pero no, nomás humo hecha. Vamos a ver si logramos encenderlo más rápido con agua. Oh, ahí está, con más agua. Más agua. Bueno, en realidad no es agua, es gasolina. Se puede con tiner, se puede con alcohol. Pero en este caso la leña está muy mojada. Por esa razón está así como está. ¿Ven? Ni con gasolina no arde. O sea que sí está muy mojada la leña. Aún con un puño de gasolina no arde. Vamos a procurar de echarle más, a ver. A ver si tengo más gasolina aquí. Miren, voy a echarle más. ¿Ven? Solamente así. Solamente con más gasolina. Pero va a tardar en arder porque sí está muy mojada la leña. Y cada vez que le echo más gasolina, más rápido se apaga. Y yo creo que la gasolina se consume en el aire. No llega ni siquiera a tocar a la leña, por eso es que se está apagando. Porque si llegara, si bajara la gasolina mínimo hasta las varitas que están abajo, ardería más rápido. Pero en este caso no. Sí, en el aire lo está agarrando la lumbre y arde en el aire. Voy a echar por última vez. Y voy a procurar que agarre a un lado. Procurar a un lado. A ver. Oh. Bueno, pues allí está. Vamos a esperar que con eso ya empiece a arder. Porque ya no tengo más gasolina. Ya se me acabó. Y ya se acabó. Y se terminó.